Dame acción. ¿Ya está? Vale. Ay, confesionario. Ana, siempre vas a madrugar para que la tía Amparo te peine la primera. Siempre tú vas a ser la primera porque es la pequeña y es lo que toca. hay. ¡Qué hombre! Manolo, primo, ¿te acuerdas cuando fuimos tú y yo a Casas de Bárcena a ver a Merchi y a los amigos? Puede acabar en Vietnam. Ana y Manolo, cuando os conocí, me caísteis como el puto culo. Pero, Erais unos gilipollas. pero... Bueno, Manu me cayó mejor. Ana era una gilipollas de mierda. Yo dejo el cubata ahí. Te dije, Nano, déjame el coche que lo aparco yo, Nano. Ha bebido. Y me fui, o sea, es que me fui literal porque no quería saber nada de ella. Y el coche acabó en el campo de alcachofa, primo. Ahora, hasta luego, Mari Carmen. ¿Queréis decir algo? Es que no sé cómo puedo seguir con esto. ¿Te acuerdas cuando nos llevabas a Coli y a mí en el asiento de atrás? Tío, nos llevabas a todas partes tú. Bueno, voy a intentar arreglar esto un poco de alguna forma porque yo creía que Ana te caía muy bien, tío, pero... Ana, te quiero, te amo, estoy enamorado de ti. ¿Ya está? Vale. Hola, hermano. ¿Te acuerdas aquel día que estabas en casa y estabas con Ana haciendo sonidos extraños en la habitación? Confesionario. Ese mi momento, Manu, desde el momento que te vi, sabía que eras diferente y sobre todo por ese culo tan sexy que tienes. Ha bebido. Tiene un culo muy sexy, ¿no? Pero no solo el culo, le hemos visto el pene. ¡Qué hombre! Y es muy grande y... ¡Bien! Perdón. Sí. Perdón. Hubo una vez en la que yo estaba de técnico de sonido junto a Manolo y hablábamos de masturbaciones. Ha bebido. Bueno, pues aquel mismo día que yo estaba con mi pareja, pues bueno, aproveché esos ruidos y me motivé yo también, para que lo sepas. Ana, cariño, cuando te dé la gana, toca un poco más a tu marido. Ojo, yo también tengo que tocar al mío. Le han puesto tocachonda esta ya, ¿eh? Y luego, Ana, bonita, ¿no te acuerdas tú de las conversaciones que teníamos en la playa, verdad? ¡Res! ¡De res! De cómo nos fastidiaban nuestros maridos. A mi Rafa y a ti, Manolo. Es que yo no hablo Spanish muy bien, pero... Pero... ¿Cómo se dice? I love you. ¡Gilipollas! Y bueno, primo, muchas gracias por todas esas noches que nos has tenido que acostar en casa, que no han sido pocas, y gracias por aguantar esas borrachadas de fallas. Te queremos. No, ahora en serio. Sí, sí. Os deseamos una feliz vida, un feliz matrimonio, os queremos un montón y a pesar de que realmente cuando os conocí os odié, me caéis tan bien que os amo tanto que es imposible deciros otra cosa que no sea os quiero. Y ya está. Manolo, sabes que tu mejor fallera mayor fue la del 2013, aunque te hayas casado con la del 2014. Primo, a mí ya me has visto también tajado ahí en fallas y me has tenido que cuidar alguna vez y muchas gracias, primo. Sepáis que me ha faltado alcohol. Ana, y aunque solo subas a casa de los tíos a cagar, te queremos igual. ¡Qué hombre! Manolo, Ana, esto no es... tíos. Exactamente. Espíritu Santo. Es que yo no hablo Spanish muy bien. Sabéis que os queremos mucho. He estado a punto de borrarme de esta boda, pero no me he borrado. He venido por puto compromiso, ¿eh? Hola, primo, que me emociona mucho con la postal que me has dejado, ¿sabes? Que han pasado tantos años y que la distancia siempre ha sido culpable de que no nos veamos tan repetidamente, pues que a partir de ahora, que estoy más cerca en Madrid, que nos empecemos a ver más. Y otras tantas, pero bueno. Estamos muy orgullosos de lo que habéis construido. Sí. Y ojalá nos dejéis participar en ello muchísimos años más. Exactamente. Nos encantáis, os queremos mucho. Os Ojalá. queremos muchas fallas en mi casa. O 2 o 3. Y que empecemos, que todos esos recuerdos que tengamos de cuando veíamos calimochos con Mora, Ha bebido. nos quedábamos a dormir en las fallas, no dormíamos en las fallas durante toda la noche. Res, de res. Y que nos juntemos más y que nos podamos recordar todos esos momentos y que te quiero un montón. Exacto, y que os queremos un montón. Igual si nos dormís en mi cama, mejor, pero... Besito, Un beso. cariño, Besos. guapos, os queremos. Hola Anita y Manu, espero que seáis muy felices juntos y que os lo paséis muy bien. Algún día me tendréis que invitar a vuestra casa, ¿eh? Y quiero un primito ya. O 2 o 3. Bueno, Ana, me gustaría que nos viéramos más, que nos contáramos más cosas. Pero sabes que desde que empezamos desde pequeñas juntas, para mí eres una gran amiga, de verdad.
Sabemos que esto puede acabar mañana. ¡Sí, hombre! Os deseamos todo lo mejor de aquí para adelante. No sabemos cuánto puede durar. Sabemos que esto puede acabar mañana. Puede acabar en Maldivas. Pero si invitan a casa, a Carlos también, ¿eh? No. ¡Sí, hombre! Solo a mí. No, los dos del tirón. No. Uno solo no hace papel, los dos. No, solo yo. ¿Ya está? Vale. Bueno, eso ya lo negociamos. Vale. Os queremos. Besito. Os odiamos mucho por el viaje que os vais a pegar. ¡Bien! Pero cuando volváis nos debéis una noche con Isabel. O 2 o 3. Res, volia donar-te les gràcies per voler compartir en mi este moment tan especial per a vosaltres, per a tu i per a Anna. Muchas gracias, chicos, quiero. I simplement dir-vos que no vos conec molt de temps, però el poc de temps que vos conec vull que formeu part sempre de la meva vida, perquè vos estime. Moltes felicitats, enhorabona, parella. Os quería dar las gracias porque hacer posible este reencuentro con los papás, con vosotros, llegar a conoceros y pasar este día extraordinario que me habéis brindado. Muchas felicidades y mucho amor para siempre. Os quiero. Ha estado todo muy bonito, ¿no? Sí. Los queremos mucho. Mucho. ¿Tú cuánto quieres a Ana? Mucho. Yo a Manolo poco. Res de res. ¿Tú quieres más a Manolo que a Ana? Sí. ¿Sí? ¿O no? Claro. Alberto, no es verdad que no haya bebido. Que sepáis que me ha faltado alcohol. Que seáis muy felices y siempre penséis en positivo. Tened cuidado en las Maldivas, que ya se sabe, trae gemelas, que lo sepáis. O 2 o 3. Os deseamos que seáis muy felices. Y que como mínimo duréis como nosotros. ¡Sí, hombre! Os queremos muchísimo. Te quiero más que a un perro. ¡Bien! Bueno, no sé si Margot estás ahí, con Margot. A la par con Margot. A la par. Pero Te daría de comer igual, Ana. Muchas gracias por todo, espero que os lo paséis genial en las Maldivas, que tengáis mucho cuidado y que nos mandéis muchas fotos, que nos vais a dar mucha envidia y os deseo lo mejor. Un beso muy fuerte. Bueno, Ana, para mí, mi tetas. Estoy esperando el ramo. Se lo has dado a todo el mundo, ramo, a mí no. Me han tenido que hacer uno de ahí de los chinos, de las mesas que habías pagado. Pero bueno, ya me lo llevarás a casa, creo, ¿no? ¡Sí, hombre! Bueno, chicos, cada uno queremos confesar nuestro pecado que hicimos en vuestra casa. Puede acabar en Vietnam. Y solo tenemos que deciros una cosa. Venir. ¡Andrés Piles! The flower is not the power for me. Res de res. A ver, yo reconozco que vuestros cepillos de dientes los restregué con todo el puto confeti con agua, tío, para que se pegara, ¿sabes? En plan, todo el asco ahí. Y otras tantas, pero bueno. Y a ver, luego en la cama el cuñado no me dejó echar mucho confeti, pero yo dije, va. Y luego vino Ramón, me hizo todo el lío, me dijo, vamos a llenarlo todo de confeti. Y yo lo tiré todo. ¿Ya está? Vale. Bueno, Ana, aquí estamos, todas tus princesas de 2014. Yo tengo unas cuantas anécdotas, como por ejemplo cuando me hiciste una foto meando. Mirando la cámara. ¡Andrés Piles! Yo reconozco que la culpa del rumba fue cosa mía. ¡Que no va, pasa nada. Paula! ¡De mi cochito! Cuando me desabrochaste la falda bajando una pasarela, tuve que bajar con la falda medio caída. Ay. A ver, yo confieso que todas las maldades han sido de Ramón. Y otras tantas, pero bueno. ¡Sí, hombre! Te seguimos queriendo, yo menos, pero... Ha bebido. ¡Claro! Ramón, fueron todas tuyas. Muchas sí, pero... El 90%. Pero faltan algunas. ¡Andrés Piles! He venido por puto compromiso, ¿eh? Por Manolo. Por ti no hubiera venido. Pero Manolo sí, el chico no ha hecho nada. Ana, te quiero. Pero la del sofá, la del confeti del sofá, fue idea mía y la hice yo. Bueno, que un besito y muy felices años juntos, vacaciones, feliz Navidad y próspero año nuevo. ¡Viva España! Y yo que puse la alarma a las 3:30 de la noche, no pasa nada. No quiso hacer ninguna putada porque se casa el año que viene. Piles, hoy cierro yo la disco móvil, para que lo sepas. ¡Ale, guapa! Ha bebido. Merry Christmas, Happy New Year. Hello and I love you. Mua, mua. Ha bebido. Y que disfrutéis mucho de todo. Corta, ya está. Ya, demasiado. Bueno, pues nada, felicidad. Felicidades. ¡A la vista está! ¡Andrés Piles! ¡Y nadie más! Y
Ya está. Ya está, porque no sabemos qué más deciros ya. Y que la Paula te hago que decirte. ¡Viva España! Hasta luego, Mari Carmen.